barabara ni ya muhimu kwa kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Kajiado na sehemu nzima ya Coast Province hapa. Kwa hivyo, hii barabara karibu kilomita 67, kama serikali ya Kenya tumekubali, tumeweka pesa, contractor yuko hapa, tunatengeneza, ndani ya miaka 2 hii barabara itakuwa imekamilika. Mũnene ũũ wa ita nĩwatũmĩa yanya yĩĩ kumany'a kyama kyeũ kĩla kĩnaseũviw'e mĩthenya mĩvũthũ kya Mũwandu Martha Karua, People Liberation Party. Mũvingo wa kyama kĩĩ ũnoonekie kũete ndongoi kauta evo Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndongoi ya kyama kya Wiper, ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua, katĩ wa ndongoi ingĩ. Ruto easya kana kyama kĩĩ kĩ na agenda ateo kũmũsamĩa. Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano, ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4. William Ruto, William Ruto, 4 hours. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi, sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto, ama namna gani? Na watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision, otherwise wataungua. Nĩwathingĩla siasa sya ũmwe na kũvyaĩa ĩtheka siasa sya kĩmĩvae. Mimi nimekubaliana na nyinyi na mumeona ya kwamba tumesema hii Kenya hatutaki siasa ya bure, hatutaki siasa ya mgawanyiko na siasa ya ukabila. Sote tunataka kutembea pamoja kama Wakenya. Mi nauliza nyinyi watu wa Taita Taveta na Kajiado, muko tayari tufanye siasa ya ukabila ama mnataka ya muungano? Ile ya kuunganisha Wakenya? Tuunganishe Wakenya. Ndio munaona hata mimi wale tulishindana na wao, nimesema mambo ya kushindana imemalizika. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini hata na wao tumeshikamana ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ruto eatĩanĩa na ndongoi ingĩ kĩsionĩ kĩĩ kya kaunti ya Taita Taveta na kĩsũanĩ, evo spika wa Senate Amason Kingi. Wanageuza vyama, wanageuza rangi, wanageuza usemi, lakini sisi tunawaambia hivi, hata wageuze chaka, nyani ni yule yule. Hata wageuze kichaka, nyani ni nini? Ni yule yule. Eti kuna watu wa kiburi. Mnawajua hao watu? Walituambia sisi watu wa Taita Taveta hatuna shares. Mnawajua? Wakatugawanya kwa milima, unajua? Eti leo saa hizi wanaenda kwa TV, wanasema eti huyu muungwana atakuwa one term. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Tuwaambie waache kiburi bwana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mathĩna kũkonĩa ũthũkũmi wa mũsili mũnene wa makoani mũandu, Chief Justice Martha Koome, nĩmaendee kwingĩva kĩla mũthenya kuma koo na kĩvathũkany'o. Mũvea wa kũĩkĩĩthya wĩananu na wĩthĩanu nthĩnĩ wa maũndũ ma aki makoaninĩ ma mwene nthĩ nĩwamũandĩkĩa Koome ũmũkũlĩtye avike vate kũtĩa kĩkalonĩ kĩ mwanya kya nzama ĩĩ vamwe na makomishona angĩ kenda ma nzama ya kũũngamĩa ũthũkũmi mũvĩanĩ wa makoti matukũ 24 mwainĩ ũkĩte kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa movalũku ma kĩũthũkũmi mũvĩanĩ ũũ. Benjamin Mwake na maũvoo. Mũtĩa kwa mũsili mũnene wa makoani, Justice Martha Koome, nĩũendee kwongeleka mesanĩ yake, ũte na mũsukumo ũla wĩthĩĩtwe vo kuma mbatũkanunĩ sya ũteti. Yu mũvĩa wa kũkitĩa wĩananu nthĩnĩ wa ũsili wa makoani ma mwene nthĩ, yaani Ombudsman, nĩwongela makaa mavyũ mũtĩanĩ ũũ. Hon Chief Justice Martha Koome. Ombudsman nĩyeekya kĩkalo kĩ mwanya matukũ 24 ma mwai ũũ ũkĩte na 25 ma mwai o ũsu, vala Koome na makomishona angĩ kenda ma mũvĩa wa kũũngamĩa ũsili wa makoani, JSC, maĩle ũvika mbee wa nzama ĩĩ kũsũngĩa makũlyo mũkũlĩ ĩũlũ wa maũvalũku ma ũthũkũmi wa maovisaa ma koti, asili ma makoani na maovisaa angĩ ũkavanĩ ũũ, ũvalũku ũla ũtumĩte maũnyungunyĩsyo 700 mathumĩlye kũkony'a ũsili mũthũku makoaninĩ kĩvathũkany'o. to ensure compliance with the constitutional values and principles in terms of the administrative justice and access to information, the Commission on Administrative Justice has today issued summons to the members of the Judicial Service Commission to compel their appearances before the Commission on the 24th March and 25th March, starting at 10 a.m. The Commission has specifically summoned the following members of the JSC: Hon Chief Justice Martha Koome, Hon Isaac Ruto, Hon Dorcas Oduor, Hon Justice Mohamed Ibrahim, Hon Justice Fatuma Shitale, Hon Justice Anthony Mrima, Hon Evelyn Olwande, Hon Omwanza Ombati, Hon Caroline Nzilani Ajuoga, and Hon Jacqueline Ingutia. This unprecedented action stems from the failure by the JSC and the judiciary to comply with the directives of the Commission regarding the resolution and publication of the complaints of maladministration against judges, judicial officers, and the staff in the judiciary. Ombudsman yĩwetwa ĩtina wa kũkũlya JSC ĩnengane ũelesyo mũtheu ĩũlũ wa makoani aa, ũkũlyo ũũ nũnavũthĩĩiw'e vyũ na kũete kĩvũthya kĩnene kwa ene nthĩ ala maendee kũnyamaa maimantha aki. The Commission reaffirms its unflinching resolve to deal firmly and fairly to public and state officers who disobey its directives in the performance of their constitutional mandate. We will not hesitate to call out any impunity or utadu attitude on the part of such officers. It should be noted that the Commission has, in the recent past, engaged the judiciary and the JSC regarding the resolution and the publication of such complaints. Since 2019 to date, the Commission has received over 700 complaints of maladministration against the judiciary, some of which have remained unsolved to date. Mũsukumo wa kũmavetanga kuma wĩanĩ asili ma makoani Supreme Court evo Justice Martha Koome wĩthĩĩtwe o vo kwa ĩvinda oyu, ateo nũnambie kũkũnwa break kyumwanĩ kĩĩ nĩ koti wa ĩũlũ. If they fail to comply, they would be fined 500,000 or imprisonment to a term not exceeding 2 years, both or both, under section 52 of the Commission on Administrative Justice Act 2011. So we'll cross that bridge at that time. But for now, we hope they will comply. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya KUPPET na mũyumbe wa Emuhaya Omboko Milemba nĩwakũlya silikalĩ yaĩlye mũvango wa ũiiti wa SHA. Aineena mathikonĩ ma ũla eĩ mwene kĩvĩla wa KEPSHA Johnson Nzioka kũya Kasolongo Mwala kauntinĩ ya Masakũ, Omboka nĩwathingĩlĩĩla kana alimũ nĩmo maĩvĩte mũno mũvango wa SHA, ĩndĩ yĩla mekwenda kũtetheka sivitalĩnĩ sya kĩmbene kana sya silikalĩ nĩmethĩĩtwe mateũtetheka kumana na mawũmũ ala mekũmbĩlĩte mũvango. Ĩngĩ nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũselesya ndĩvi sya mwaka mũvĩtu kwĩ ala meekĩthasya mũtiani wa KCSE vamwe na aũngamĩi, ayasya kana ĩtambya yĩu ti yaĩlu. Vala kwa kũsũngĩa kĩĩ, mũandĩki mũnene wa kĩsomo Belio Kipsang, na ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, wĩkĩĩthisye kana ilovia ii nĩsyaumie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Daniel Mwongele na maũvoo. Kyathĩnĩ kya kũmumaasya ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa KEPSHA, Johnson Nzioka, kĩla kyatwaiwe vaa Kasolongo, Masii Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Rest in peace, my Joe, my love. Until we meet again. Mwene kĩvĩla wa KUPPET, na ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa kĩlĩo kya Emuhaya, Omboko Milema, nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte ũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti na kwoneka kĩnandũ kya SHA nĩ kenda alimũ na ala wamaweta tamo methĩawa mayumya ilovia mbingĩ kĩnandũnĩ kĩĩ matonye ũtetheka. That we don't want teachers of Kenya to join the private hospitals in any way. And I've already talked to the chairman of the education committee, because the medical cover for the teachers is wobbling, despite the fact these are the people who gave up their medical cover to have the now medical cover they are having. They gave up money from their pay slips, and TSC is here. And noting that they are the heaviest lifters of SHA because they still pay 2.7%. You cannot afford to have such people not have a medical cover. Nzioka would have said that. Nũw'o vo nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake, mũandĩki mũũngamĩi mũvĩanĩ ya kĩsomo Belio Kipsang nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩkwĩkĩĩthya kana nĩyamina thiĩ w'onthe ũla ĩtewe nĩ alimũ mevo kũmaĩva alimũ ala mekĩthisye mĩtiani, o ũndũ ũmwe na kũlũnga maũndũ asu ma SHA. I know Mheshimiwa Milemba talked about our examiners and the contracted professionals. I want to confirm that yesterday and part of today, we have paid all the obligations to our contracted professionals, our teachers, and everybody who participated in the examinations of the 2024. So once again, I want to make that announcement that we have done our obligations. Namo atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kaũntĩ ya Masakũ Mwanu Joyce Kamene Kasimbi nĩmamũweta Johnson taĩ mwene nthĩ wa kwĩkwatw'a na ta wĩkĩte maũndũ maingĩ ma kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mũvĩa wa kĩsomo e mwathanĩ ũsu wa mwene kĩvĩla wa KEPSHA. That Nzioka stood with us as a national chairman KEPSHA when this union was dying. The special recognition that Nzioka gave Kenya National Union of Teachers cannot be compared with any other. At the time that Kenya National Union of Teachers was dying, my brother Nzioka stood with us. A remarkable leader, mentor, educator, Mr. Johnson Nzioka, our head of institution. He was more than just an administrator. He was a pillar of wisdom, discipline, and unwavering dedication to the success of our school. Yetu alikuwa ni mtu wa maana sana katika serikali ya Kenya na ndani ya elimu. Kwa hivyo tumeshukuru sana, and for that, for my brother, I am going kuweka borehole kwa hii shule. Johnson atia mũka na syana ilĩ, vala amo andũ ma mũsyĩ maendeea na ũmũweta ta ĩ ngũmbaũ na mũndũ wa kwĩkwatw'a ĩvindanĩ yũkĩte, maikathĩĩa matambya ala ũminĩte ũkũna e nthĩnĩ wa mwanya ũsu wa mwene kĩvĩla wa KEPSHA na kuma aoseleela wĩa wa walimũ vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kasolongo, Masii, Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa myaka 20 kuma kyama kya ODM kyambĩĩa, ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩweetĩkĩla kana ĩtina wa kũvalũka masembanĩ ma mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AUC, nũsyokethisye kũkũlya Akenya mawoni moo, ayasya kana Africa ti ya kũatĩĩa andũ angĩ na kana nĩyaatĩĩa mũũngamo woo. Nĩwasya nĩmekũendeea kũtetea ene nthĩ nzĩanĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kaũntĩ nĩsyakwata ilovia mbĩanu sya kũendeesya maendeeo. Amerudi na nimesema nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza mwelekeo, tujue mwelekeo, sio? Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo, tunafuata watu na sababu. Chama cha ODM ni chama ambayo iko na sera kamili na msimamo, na vile vile sisi tumekuwa tukitetea haki ya wananchi wa Kenya, na tutaendelea kutetea haki ya wananchi wa Kenya, sio? Ile katiba tulileta ya chungwa ndio ilileta ugatuzi katika taifa letu. Ugatuzi tumeleta, lakini haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu pesa haijatolewa Nairobi kuja hapa chini. Pesa inakaa mingi kule Nairobi. Tunataka kuona kama pesa inatoka Nairobi ya kutosha na inatumia vizuri hapa katika serikali ya counties. Itikadi ya ODM ni kuangalia maslahi ya msingi ya wananchi wote bila ukabila wala nini, wala gender, ama sivyo? Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi kama watu wa chama, viongozi wa chama na wanachama, lazima sasa tuwe na mpango ya kuendesha chama yetu, na kuhudumisha nchi yetu na kuhakikisha ya kwamba Kenya itaenda mbele. Ũla waĩ MCA wa tene wa Yatta kwa Vonza, John Kisangau, nĩwakũlya ũtongoi wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya SEKU ũũngamĩe maloli ma kĩthangathĩ na ala aingĩ matemetĩkĩlye maeke kũtũmĩa lelũ wa SEKU kwa Vonza, ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa ĩla mbanga ĩnakĩtĩkie vakuvĩ na sukulu ũsu na kũtia amanyĩw'a atatũ mate na thayũ ĩtina wa kamota kala kanamakuĩte kũkongwa nĩ loli ya mũthanga vakuvĩ na mũvĩa wa sukulu ũsu. Kisangau nĩwathingĩlĩĩla kana kũkũna mũũngũ maloli aa nĩkwaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa mbanga ingĩ lelũnĩ ũũ na kũsũvĩa amanyĩw'a. Nĩwaumya ngethi sya ũkiakisyo kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩnatiiwe nĩ syana syoo. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ũla ũnaĩ MCA wa Yatta kwa Vonza, John Kisangau, nĩwakũlya ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kya SEKU kĩla kĩ kwa Vonza, Kitui Rural, kũkũna mũũngũ maloli ma kĩthangathĩ na ngalĩ ingĩ ila siũtũmĩa lelũ wa kuma kwa Vonza kũthi kĩmanyĩsyonĩ kĩu na syĩtwaĩĩsya ũthũkũmi ũte wa kĩmanyĩsyo kĩu. Kisangau aneena kĩĩ ĩtina wa amanyĩw'a atatũ ma kĩmanyĩsyo kĩu kwĩtw'a nĩ mathayũ moo ĩtina wa kũkonga ĩloli ya kĩthangathĩ ĩla ĩnaveteetwe vakuvĩ na kĩmanyĩsyo kĩu masaanĩ ma ũtukũ na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Incident ĩno ĩnaapenĩe katika sukulu nthĩnĩ, SEKU, ngeitinĩ ya kelĩ ĩla yĩ kũya kwela sukulu main campus. Na ndyasya ĩloli ĩla ĩnakongiwe nĩ syana ino inakuanĩte ya mota, nĩ ĩloli ĩtanaĩlĩte kwĩthwa katika sukulu unless wĩthĩe natwaĩte materials katika sukulu ĩsu, kana katika university ĩsu. Nasya syĩndũ imwe nĩtwaĩlĩte kũ avoid, na ndikũlya management ya SEKU, through the vice chancellor. Ĩthĩa ngalĩ nĩsiendete side sya Mwakinĩ, Kanyonyo, na nikwenda kũ access through Mwakinĩ, nĩsyaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na nũndũ vena main gate ĩla yĩna security, makĩhakikisha kana vai maloli kana ngalĩ ila itakũruhusiwa kwĩsĩla vuvu, nũndũ ĩsu nĩ trespass, ngalĩ kũlikĩla nthĩnĩ wa sukulu siendete destination tofauti. Kwoou twĩasya management, tafadhali, with all due respect, nũndũ nĩ responsibility ya management kũhakikisha kana syana ino syĩ sukulu syĩ safe. Twaasya kana ĩthĩa ngalĩ ndĩ na anything ĩendete deliver kana ndĩ na any business in SEKU, yĩvetange katika lelũ ila siendete katika university ĩno. MCA wa tene waweta kũvetwa kwa ngalĩ isu lelũnĩ ũsu nĩ kũsiĩĩa mbanga lelũnĩ ũsu na kũnenga amanyĩw'a ũsũvĩo wĩ mwanya. Aiweta maloli ala meũtava kĩthangathĩ mbũsinĩ ila syĩ isionĩ isu na kũtũmĩa lelũ ũsu nĩmatonya kwĩthĩa e mũisyo kwĩ amanyĩw'a na kĩmanyĩsyo kya SEKU. Na syĩndũ imwe syĩkĩkaa na sikatũetea ngalama nene na sika affect andũ, ona andũ angĩ meũtee ta community taitũ. So twĩkũlya management, tafadhali, don't allow trucks, don't allow unwanted motor vehicles in the school land, kana in the school roads. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa syana sitũ nĩsyethĩa syĩ safe syĩ katika sukulu ĩsu, na tũivetanga mbanga ila twaĩlĩte kwĩthwa tũtonya kũsiĩĩa. Ona wĩ o vo, nĩwavikie na kũnengane ngethi sya ũkiakisyo kwĩ kĩmanyĩsyo kĩĩ na mĩsyĩ ya syana isu na ila inũmĩte kauntinĩ ingĩ nza wa Ũkamba. Nĩ kũnengane pole kwa families ila inaaffectiwe nĩ ikw'ũ sya syana syoo, na ndinengane pole to the SEKU fraternity. Nasya kana incident ĩno nĩ ĩmwe ĩnaĩ ya woo mũno nũndũ wa kwĩthwa nĩtũnaaisye syana itatũ na syana nini, ila syĩkwete ũsoma itonye ũtethya nthĩ yitũ ya Kenya na itethya asyai moo. Nĩ livoti ya Vingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote, unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Minista mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye na ũkwati wa mĩtandao William Kabogo nĩwatangaasa mũvango wa kũnenga amũika mĩkovo ya kũthooa mĩio ya matukũ aa ya kũlika mĩtandaonĩ ta laptop na syĩndũ ingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũseũvya myanya ya mawĩa. Ĩngĩ nĩwasya mĩvango ya kũseũvya kũndũ kwa kũtũmĩa mĩio kana digital hubs katĩkatĩ wa wodi 1450 nĩwaendee kũthĩnĩkĩwa nĩ kana ilio mbunge 290 ivikĩĩwe na ila syĩthĩwa syĩ ngwatanĩo na ayumbe. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwĩ amũika ala maminanie na kũkwata maũvundĩsyo me mwanya ma ũtũmĩi wa kompiuta, minista ũũ nĩwakathie vanene ĩtambya yĩĩ na yĩla ũkũweta kana nĩũvikĩe kũtetheesya vanene amũika kũkitana na mathĩna ma mawĩa, o vamwe na kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte wa ũtũmĩi wa kompiuta na kũthũkũma mĩtandaonĩ. This is a fantastic project where government has given 50 computers that are in full use, not even enough, and that's why we have said we shall add another 50. Then we shall use this place as a center of training so that this idea can be replicated by Kenyans themselves, and government will offer machine loans so that you can come, graduate here, go to your pairs in the village, wherever it is that you come from. You don't need to migrate to the city. Get a loan for machines, say a laptop or two, and there you go, you start. Get a seed loan from government that will give you the things that you need to soldier on in this digital platform. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩlungu kya 50 ya Wi-Fi wa mana 2500 nĩwaendee na kũthũkũma. Aweta kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũmaĩvĩthya amũika silingi 5 kũtũmĩa intaneti ũũ nĩ kana ũvikĩe kũmatetheesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. We have 25,000 public hotspots, which are 50% running, and the reason is we didn't have a sustainable plan on how they will be kept lit. And we are now discussing as a ministry on how Kenyans themselves, the young boys and girls, will take over these hotspots and run them themselves for a small fee of about 5 shillings so that they can be lit and continuously be working. Kavindanĩ kau, Hassan Ali Joho, na ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ, nĩwaweta kana nĩmakũkwatĩanĩa vanene na mũvĩa ũũ wa mĩkũmũkanĩlye kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata mavundĩsyo me mwanya ma ũthũkũmi wa maũndũ ma ũkanganĩ kwĩsĩla nzĩa sya mĩtandaonĩ nĩ kana kwaĩlya mũvĩa ũũ na kũmatetheesya amũika kũkwata mawĩa mũvĩanĩ ũũ. And most importantly, wajitume, what it is that they could do for themselves to be able to better their lives. And therefore, for me, is just to offer support to my colleague for this very important endeavor that will change many, many, many lives, in my own opinion. So we are committed, and even in our own space, we will see where we can plug in, for example, the blue economy conversation around this program, and even shipping and maritime affairs, because you also know that we look after seafarers and the opportunities that come in the maritime industry. So to collaborate and be able to work together in creating an enabling environment for our young people, number one, to be able to better their lives, seek for job opportunities. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, yu eweta silikalĩ sya mũtiũko ii na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ na nĩsyaĩlĩte kũolwa nginya 15. Mwalyo eweta maendeeo ma silikalĩ sya kaũntĩ vaa Kenya mayoneka, na mo ta ambunge nĩmekwĩlĩĩla nũndũ wa kana kũseũvw'a kwa silikalĩ ithi sya mũtiũko. Study ĩla yĩkiwe nĩ members ma parliament amwe monie devolution ndĩthũkũmaa. Monie county government ithũkũmaa. Tweekie makosa maingĩ mũno kũete devolution 2010. Ona ĩti ũ regret. Na ti sustainable, wetha mwĩsĩ Kĩsũngũ. Mbesa ila ithyĩ Kenyans tumasya sya koti iitonya kũtethya devolution ũkethĩa nĩyathũkũma nesa. Yenda ũmanthĩwa ũndũ ĩ, either tumye kaũnti imwe, tũkwatany'e imwe, tũtialye na kaũnti ila syaĩ proposed nthĩnĩ wa constitution 15 syoka. Ii 47 nĩ sya ũya mbesa, vai kĩndũ kĩngĩ. Vai kĩndũ kĩngĩ. Kwoou yuyu tĩikwenda ngewa ya kwasya ĩ, tũkathũkũmĩwa nĩ ngavana ĩ, tũkathũkũmĩwa nĩ kaũnti ĩ, vaitonyeka. Tũisonga na mbee, maũwau ma metho nĩ amwe katĩ wa maũwau ala maendee kwĩkathĩĩa katĩ wa ene nthĩ na kũmavinyĩĩa. Ũu nĩ kwĩanana na Doctor Nyenze Muindi, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa metho na wakwatĩana na matakĩtalĩ angĩ vamwe na ikundi ya Max Vision kũtwaĩĩsya ũiiti na ũkunĩkĩli wa mana kwĩ ene nthĩ kũũya sivitalĩnĩ wa Tala Matũngũlũ nĩ kauntinĩ ya Masakũ, ĩseso yĩla yĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwa mĩthenya ĩlĩ. Amwe ma ene nthĩ ala maunĩka na ĩseso yĩu nĩmaweta kana ve na vata silikalĩ ya katĩ vamwe na sya mũtiũko kũkwatĩanĩa kwaĩlya iliniki sya metho masivitalĩnĩ ma silikalĩ kwĩthĩwa matũmĩaa ngalama nene kũiitwa maũwau ma metho na kũkwata mĩwani katĩ wa maũndũ angĩ ma kũmatetheesya kwona nthĩ nesa. Kwa wingĩ mena mathĩna kĩvathũkany'o. Ũu nĩ kwonany'a kana mathĩna ma metho, andũ aingĩ mena mathĩna ma metho, na masivitalĩ ala mekũshughulikia mathĩna asu yu ti maingĩ. Yu nemba mũndũ ndekwona nthĩ nesa, tasye kĩndũ kĩ vaasa kĩikwoneka nesa. Ũsu nĩ thĩna mũnene mũno, nũndũ ndwĩthaa wĩsĩ kyaũ kĩendee metho nthĩnĩ. Nĩ lazima wone ndakĩtalĩ atonye kũmwona. Nemba nĩ kũsoma, ve andũ ala mena thĩna wa ũsoma namba nini ta Mbivilia. Na ĩsĩthĩa andũ ta asu woona masoma kwa ĩvinda ĩnini nĩmeambĩĩa kũũmwa ĩ mũtwe kana kwĩw'a metho ta mekũnoa. Thĩna ũla ũngĩ wa metho nĩ matho kũnyeeana na kwalya. Ũsu nĩ thĩna wĩthĩĩtwe wĩ mwingĩ mũno nũndũ wa allergy sya metho kana infections sya metho. Andũ angĩ nĩmaketĩthaa na thĩna wa kyeni. Ũsĩthĩa mũndũ athi vandũ vena kyeni kingĩ kana atembea syũanĩ nũkũũwa ĩ mũtwe mũno. Andũ asu maĩle kũka makasiw'a nĩ kyaũ kĩtumi metho methaa me sensitive kana maikĩa kyeni. Kethwa ve ũwau wĩ thĩna nthĩnĩ wa mũndũ, nĩkwĩthĩwa ate na metho mekwona. Na nũndũ wa masivitalĩ maitũ maingĩ maĩvĩthaw'a metho mbesa mbingĩ mũno, na andũ maitũ maina mbesa sya kũtonya kwĩtetheesya kwĩyĩũĩa mĩwanĩ na kwĩyĩitĩthya metho. Na andũ aa monie nũseo moke kũtũiita metho mana, twĩmatũngĩa mũvea wa mwanya. Nĩneew'a mũyo ĩnatana, ndiũkũlya silikalĩ kwa ndaĩa, mũtũetee iliniki sya metho kĩla vandũ, masivitalĩnĩ ma silikalĩ, tũetewe o mana, nũndũ ndawa syatw'ĩkie o mbesa, kwa nzĩa ĩngĩ ũthĩe no mwatũtetheesya, nũndũ thĩna wa metho wĩthĩĩtwe wĩ mwingĩ. Nĩtũthĩnaa tũte na mbesa sya ũthi sivitalĩ. Wathi sivitalĩ, ĩngĩ ũyĩtw'a mbesa syĩ ĩũlũ na ndwĩ nasyo. Nĩ saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.